hello everyone good morning good afternoon good evening all depending on the time we're reaching you guys welcome back to our channel so good to have you guys back here again and thank you once again for your continuous and massive support to this channel god bless you my people we really appreciate you for your support and we pray that even as you support this channel god almighty will support you in whatsoever you lay your hands to do in jesus name amen thank you once again guys as yes, my people as always we're back again with latest and most authentic happiness in the country Anti-open grazing law pits Ayade against southern governors and lawmakers last week he came as a shocker wen ayade um, came on tv to say that um, fulani herdsmen were his brothers that they are his brothers very surprised say this is the same ayade that just dey um, come from the peoples democratic party to the all progressives congress some of these politicians and governors when they speak we already know uh, where they are coming from what is even uh, what is motivating their uh, their. Uh, um, their decisions the reason behind all of their decisions and the sort of statement they make the position they take this governor yade will know very well that um it's personal interest it's not because anything his personal interest right now southern governors are are reigning turn down brain stone him lawmakers and even a. Um, politicians from oda parties even from his former party the people's democratic party it was very impressive that he said all that matters to him are uh, are uh, his brothers fulani herzmer and his brothers dis govnor he could not speak wen di killings were going on he did its not like di killings have stopped fulani herzmer is still even killing pipo all through di period he didnt even come out to say anytin he could not stand for his people right now he is standing to defend uh, fulani herzmer against am. Uh, Um, his own people very shockin this this uh, ben ayade let's remember that uh, at a point he was decamping he made a statement that it was president mohammedu buhari that made him decamp that because of president mohammedu buhari personally that's the reason he's moving over but everyone knows that's not the case because apc is a failed party that party has brought nothing to the country done nothing for the country other than pain other than hardship thrown families into mourning these fulani herdsmen the number of families they uh, uh, put into mourning the the number of families that uh, have been bereaved as a result of um, these fulani herdsmen farmers going to farm and they don return back farmers their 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 houses are being burnt down these are the fulani that his calling his brothers and he is not going to pass the law that he will not do that well um, southern governors they actually before even before this bill was uh, talked about they sat down on a round table and decided that this is the way we are going to go to end all of these uh, criminalities all of these insurgents this is the way we are going to go to bring peace because the insecurity we are dealing with is a lot is a lot is a major challenge to the country and they decided that uh, they should all. Uh, passed this bill at their various states. We've seen Betrayer here and there. Uh, Ayade has just joined the camp and now southern governors are, are coming after him. We'll bring you all of the details in a moment, but before we do, guys, please don't forget to give us a thumbs up, click on the like button. If it's your first time, you're very, very welcome. Please hit on the subscribe button. God bless you. Now to the news Cross River State Governor Ben Ayade has described as draconian the anti grazing. Law by some Southern governors. He spoke just as the state chapter of the People's Democratic Party PDP expressed fears that if Ayade failed to sign the law, he would be inviting anarchy to the state. At a press conference last week, Ayade had queried the law saying how would you, as a nation, declare illegitimate illegitimate trade of the people? The Normandy headsmen. Even though southern governors have made it very clear that all southern governors must pass the anti open grazing law, Cross River has not. I have not because I cannot ask my headsmen brothers, whether of northern or southern extraction, to shut down their trade and stay confined to a place, whether they have the pasture or not. He said the state was rather coming up with open grazing management law because, according to him, it is morally and ethically. Unacceptable to prohibit a trade that existed before I was born. I would rather find a way to moderate and regulate it so that it meets the definition of animal husbandry. If we pass such a draconian law, and on the other side, they pass their own draconian law and we pass another, gradually we're getting into war. But I'm a conformist. I belong to the Southern Governors Forum, so they say pass the law. and i will pass the law but this, by the time the law is out you will see that the law comes with concern for both parties. but the pdp in a statement dated december four 2021 and signed by its state publicities secretary prince mike ujisi said the govnor's stance against the anti-grazing law is a canonisation of incompetence it added. To say the statement from Governor Ben Ayade is utterly insensitive, inciting, enunciating and sickeningly unbecoming would be an understatement. The People's Democratic Party cross-river state condemns in strong terms such reprehensible statement from the governor who ordinarily should stand and protect the interests of his people first before trying to sound politically correct just to massage the ego of the hegemonic fulani herdsmen ben ade is a disgrace that's the way i put it it's a total disgrace and before he left the pdp we saw the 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 fallout he had he lost support of um, the pdp governors and pdp they ve looked at him that this man he doesn t have the interest of the people you know pdp reminded him that your number one duty is to secure lives and property to ensure that lives and properties are safe so. Um, that is not in his priority this is someone who swore oath normally as a governor if you get on any elective position uh the day of inauguration at that point you swear an oath to the people and to god to put the people first and serve the people protect and secure lives and properties that is not his business right now he's just um, serving his paymaster president mohamed obuhari nigerians are reacting someone says hes afraid of probe after his tenure by efcc or he want fulani oligarchy to consider him for president for having mind to sell and sacrifice the life of his people to cow businesses very shameful buharis government is the one that values cows even more than um, human beings its very unfortunate and ayade who um, is you know he's termed as one of the most educated governors. he's got uh, um, a lot of degrees in his, in his pocket. He's got a lot but for him to be coming out with this statement is truly really believable with all of the harvick the Fulani herdsmen all of the harvick they been committing kidnapping people demanding ransom. it's not just the ransom. many people even after the ransom their loved ones don come out alive very painful god will judge all of these governors god will definitely judge all of them. someone else here says i thought dis man is a professor he has put politics before governance all to satisfy his fulani slave masters. i pity his people. china chibe said when you bring into your house time-infested dogs don't be bothered when lizards begin to visit you. i hope ayede will not regret his action. Well, my people, leave us your own take. Thank you once again for staying tuned. Please don't forget to like, share, and to subscribe. Till I come your way again with more updates. Bye.